Ọ̀rúnmìlà, ẹlẹ́rìí ìpín, ibì kejì Olódùmarè. Òrìṣà tí ó fi gbogbo ayé fi ojú ọ̀rọ̀ rì sí pátápátá. Abí ara ìlú bí ajere. Òrìṣà tí ń gbé ọ̀lẹ̀gún, ọlọ́mú ńlá, abọ́nimárò, bàbá èṣù ọ̀dàrà. Òrìṣà tí ń gbà wá lọ́wọ́ ẹni tí ó ní ìkà nínú. Bàbá akẹ́rẹ́ fi inú ṣẹ́ ọgbọ́n, ẹfúnidá. Òdòdó tí du orí ìlémèrè kí orí ìlémèrè má bàa fọ́. A tún orí ẹni tí kò sunwọ̀n ṣẹ́. Èrìgì àlọ́. Ẹ sọ̀rọ̀ dayọ̀, kí a mọ̀ yín kí a là. Ìbà tó.